Ũla ũkwenda ũtethyo witũ mwana Kyengo mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ asya atĩ, Stano na Mercy ndethesyei. Yeah. Nakasya etawa dash, dash, dash. Yeah. Easya athũkũmaa kũũ Ilovi na ena family. Easya syana nĩisomaa na nũsũvĩaa kwa ũkuvĩ family yake ũndũ vailĩte. Yeah. Easya vala ngwenda mũndetheesye nĩ vaa, ndyĩthaa na mũuo wa ngoo ĩla ngũthũkũma nũndũ wa kĩveti kyakwa. Ĩtindaa kĩngũnĩte simũ o kĩimbĩa kĩw'a nĩ na mũsyĩ ũngĩ Ilovi. Na ndata ũkĩelesya kĩyĩw'aa. Kwanza atonya ũngũnĩa simũ ona saa 6 sya ũtukũ, na neetha ngomie na ema ũmyosa nĩ thĩna. Kwakya namũkũnĩa nĩ matusi, matusi mathũku sana. Easya we mbendesya ũla ũnengae kĩveti kyake ndeto sya mũthemba ũsu nũũ. Easya ona amũelesya kana nde na andũ angĩ, ndamwĩthukĩĩsya. Na akasya Mercy na Stano mbee ndimũnenga nangi wa mbesa. Yes, na ndienda mũsyĩ wakwa. Ũsu nĩ Stano ũngĩ. Asante. Na ndienda mũsyĩ wakwa ũvalaane. Yes. Nĩnĩyĩsĩ ndi mũndũ ũngĩ. Ndetheesyei ũndũ ngwĩkana na kĩveti kĩĩ kyakwa kĩelewe na kĩimbĩthukĩĩsya kĩla nyie ngũkĩtavya na kĩyeka ũkwata ndeto sya mũndũ ũngĩ. Very simple. Atũtavĩtye. Very simple. Nyie nĩona makũlyo no asya nĩ very simple. Yes, nĩngũelewa Stano kana ve andũ methĩaa meyumĩtye manange mĩsyĩ yene. Yes. Stano sio ve mũndũ na kwĩthĩa ailyĩ ũu, imagine, akosa ovisi ĩĩ yitũ twekĩwa oyu. Akatũma mitandaoni ikathiũka. Ona ndokana mitandao, akatũmĩa kĩveti kyaku. Na me katika social media, nĩ matwene. Sio ngũkwĩa ĩ. Yani ve andũ matatana ĩla ũendee nesa. Sio ve mũndũ na kwosa ovisi sio atũmĩa ũkasea wakwa. Amwe nona kĩveti kyaku nũmakwatana na Stano, nũkwelewa. Kana mũndũ akakwĩthĩa hotelinĩ. Nĩilyo nzĩ na mũndũ. Wĩna mũndũ ũngĩ akakũna visa, akatũma. Yeah. Twĩlĩ ĩvindanĩ yu, by the way, andũ kwanangananĩa. Na ndyĩsĩ ũsu nũwĩtha. Labda oonie jamaa ĩĩ yĩ na mũndũ wokĩte ũmũkethya labda nyũmba. Na syana andũ makethĩwa maka nyũmba, na akamena ata mokĩte nyũmba kwa gogo ũketha na maithi. Tene lakini. To ti ũyũ twanĩte. Tene. Yeah, so, ũnakwĩtha andũ asu mokĩte o ngethi. Mũndũ ũsu ayũka mwĩnĩ na ayĩkata. Na ilikanga. Lakini that one doesn't mean that family ĩsu Stano nĩ yaku. Nĩwĩsĩ, are we together? Masi kana ngũkũtavya kĩndũ kĩmwe. Ve iveti imwe so special, ũkesindia. Wo, yani, mũũme akomana na mũndũ mũka ũngĩ, akilinĩ nĩ yakũna. Me vamwe. Akilinĩ nĩ yakũna. Na it can be very true. Nyie nĩ na ũmwe nyũmba. Wa mũthemba ũsu. Yes. Mwakomanĩa na mũndũ nũu. Nĩwamanya kana nĩwasikwa ti atĩ nĩwamanya. Nĩwamanya kana ve mũndũ wĩna mũsee. O, akita kwĩsilya, no ĩla ĩsilya ĩsu nĩyo sitawa instinct sya mũndũ mũka. Ningĩ ndiũkĩte vau. Kũu no kwĩtha mũsee ũũ ayĩtetea ethĩawa o namo, kana ethĩawa o nake. Nũndũ ndikwona ũndũ mũndũ mũka ũtonya kwĩtha ena kyũũ kingĩ vetumana. No, what I like about ũndũ wamina, asya atĩ Stano. Asya we mbee ndaumasya silingi yake. Ũ jamaa. Ĩĩ. Na number two asya, nĩwĩyĩsĩ. Masi. Na asya, ndetĩkĩla family yake ĩvalane. Masi. Nũndũ wa ndeto sya mana. Ndekana no wa silingi. Aume nĩmaiiwe. Na ndinaweta mũndũ. Ai, wiwa ata Stano? Aume nĩmaiiwe nĩ iveti syĩ mbesa. Na ũsu nĩ wanu na nenda ũ. Aiye, ona enasyo, ona enasyo. Yu Stano wiwa ata? You can even imagine you were we mwĩei. Ona enasyo. Ona jamaa enasyo, nĩ ve kĩveti kĩtonya ũmwona kĩna mbesa, kĩkamũia. They are there. Stano, no wĩtĩkĩle kuiwa twambe kwambia. Nyeko nĩ ũmwe wona. No, ndinakwewia, wana ũkũla, no wĩtĩkĩle siwa kuiwa Stano. Ndiĩtĩkĩla, lakini kwĩa mevo. Maiyĩtwe. Maiyĩtwe, na mena mbesa. Kwoou kĩveti kĩĩ nyie kũkeana nakwa, kĩyĩkwĩsĩkwa mana. Okay, nyie makũlyo nĩ namo maingĩ, na nĩona kwĩ, kĩndamba ũsemba kũsaidi no, kana kũsaidi no. Nũndũ kĩla kĩngwĩkũlya nĩ, kyo nao kĩveti nĩ kya ndũũka kyũkĩla ũseo kĩkwĩ Stano nĩwendaa na ngania ũtaendaa nake. Nũkũelewa? So, kĩndũ kĩĩ kĩna makũlyo maingĩ, maingĩ, maingĩ. Na tikyo kĩtumi nĩũkwĩa atĩĩ, nyie kwĩana nakwa, nĩ ũvandũ wa kĩveti kĩĩ, nũndũ kĩla kĩngĩ nĩ sister, no? Kĩsikwa mana mũsee ũũ ate na mũndũ. Na mũsee ũũ kwĩtetea kũu kwa ndaumasya mbesa. Nĩmaiiwe me vaa Huruma. Stano, kĩla kĩngĩ ngwenda ũweta nĩ atĩ, yeah. Jamaa ũkethĩa akomboa nyũmba nĩ mũndũ mũka, ũmwĩvĩaa, mũsimamĩaa kĩla kĩndũ. Wata to an extent, nũmũnengae mbesa atũmĩe kĩveti kyake. Achia. Na sana kũtetha ũna mũndũ kwenda kwananga family. Unacheza na kanairo wewe. Nũndũ kũtetha ũna mũndũ kwenda kwa, mbona nakwĩa visa yaku yo yu ĩtwa twa kũno yu kona mashabiki maendete thĩna. Ke imagine yoso na nĩtuma kũla kwĩ kĩveti kyaku. It's okay. Na we nakwa, katikati waku nakwa nũĩsĩ vathĩ kĩndũ kabisa kabisa. Tiwo? Lakini now for your kĩveti, ĩla tũtũmwa visa ya mũthemba ũkyasya vaa mũikwata na mana. Argument yakwa ĩ. Sĩthi ona no chumwa, jamaa ile kala nĩlona mũndũ. Na maumaalania, ona kwĩtwa Mbivilia maumĩte chumwa. Argument yakwa ĩ, scenario yakwa naku nĩ tofauti na scenario ya mũndũ ũngĩ ausũanĩa kĩndũ, instinct ĩsu wa metaviu. Nũndũ aa maitũ, they don't care. No, lakini mũsee waku doesn't care, kĩveti kyake doesn't care. But wona mamo aikũna mpaka ona saa 6 sya ũtukũ. Ona nĩ ya mamo, eye mũsee ũsu ati, "Ngũnĩe ka video call." Ayu saa 6 sya ũtukũ. Ĩĩ, ngũnĩe. Sasa nũkomie, mbona mwenda wa yakasea ũmana? Saa isu na nũkomie saa 6 sya ũtukũ ĩ. Sa no wamũkĩte saa isu. Mama, kũnĩa, ovaya, mũkũnĩe vaa saa 4, andũ maithaa makomete. Nĩmwĩa ngũnĩe ka video call. Sa no ivu ũkĩte to mwanze. No ĩsĩ nĩkĩ? Nĩ zuo sa no na ngenda. Nĩkĩtĩte kũmwaka in this way. Ũsĩ mwanze nĩkĩ? Nĩkenda aumya amasũanĩa. Nĩkĩtĩte to mwaka aumya masũanĩa kana mũsee ũyũ nĩwĩthaa na akangĩ. Weza no, nĩ wĩsĩ zuo, ona no kũnĩa saa 7 sya ũtukũ, nola twĩ nake ngamwĩa alike ungu ya kĩtanda. So, yu visa na video sya syana za 5. Isu ona yĩ nondo, ona no, ona enda ũkũna ũkambĩa, "Ndiũkĩsye choonĩ, ndiũkĩsye mbavu." Mũndũ ũsu na lomo, thi choonĩ kya nza kana ngamwĩuma lũkovu. Na ngĩkũna ũsimũ ngĩũtwae ungu ya kĩtanda, sitting room, choonĩ, mbavu, kĩla kĩndũ kyonthe. Na namina no ĩtĩla video calls yaku na ngĩmũvingũĩa akalika. So, ve kĩndũ kĩtawa trust, very important. Yes. Kwa videos za no na saa sya ũtukũ no kũnĩte, na ilokosa, na mũndũ ũsu ngamũkwĩmwĩkĩo ĩtina wa mwango, kana ũkavati. Wardrobe-nĩ vandũ ũtamwona. Pala issue nĩ ati, mamo nĩ suspicious, kũla kwĩ mũsee. Mamo ti mwĩanĩe. Nake yu mũsee ũũ nake kũĩlwa vyũ kũthũkũma, ona aitũma mbesa, aitũmĩthya syana, onake ti kyaũ, ti mwĩanĩe. Aya. So, atwĩte tũmũtetheesye amanye ũndũ ũkũhandle kĩveti kĩĩ kyake. 0703663183. Kana 0751992994.